Fi yw Rosemary, a dwi'n gwirfoddoli yn y Llyfrgell Genedlaethol ers tua 6 mlynedd. Ia, a na ni wedi na dwi'n gwneud yr un peth. Ers tua'r un faint o amser. A fe ni, deud y gwir, yn cael yn hel o waith pwysig heddiw i dynnu llun yma yma. Wel, ni wedi gwneud sawl prosiect i gyd, ond ar y foment mae'r ddwy o ni'n gweithio ers tua blwyddyn a hanner ar olrhain hanes bywydau capteniad, oedd yn gapteniad ar longau gallu adeiladu yn Aberystwyth. A i ni'n ffindo fe yn ddiddorol tu hwnt, achos dwi yn chwilio ar gwefannau Find My Past a Family Search. Ni'n defnyddio Morwyr Cymru, Index Morwyr Cymru, a i ni'n defnyddio Borth Maritime History i chwilio am y wybodaeth yma i gyd, a mae Nan yn edrych ar Ancestry, a dwi'n chwilio am i tystysgrifenw, ac yn enwedig os oes ewyllus mae hein i gael ar Ancestry. A mae yna bethau ar Ancestry weithiau nad ydyn nhw ddim ar Find My Past. Dyna pam dyn ni'n defnyddio gymaint. Ac yn bersonol, dyn ni'n dwy'n helaches blynyddo. Wedyn mae'n bleser medru mynd i mewn i'r gwahanol gwefannau yma i edrych am fywyd pobl eraill hefyd. Ac os dyn ni'n ffeindio nhw, mae o'n bonus ychwanegol i ni'n dydy. Mae'n teimlo bod ni'n gwneud cam.